Hi everyone, welcome back again. Apni khan para lagia la gani aji moi apni khan ke sharing kuri dibo. Aro etu la gani toh mon bikha la thakibo. Aro etu la gani toh chukra aro chukri tai duijon toh kot para log kurise. Aro tai duijon la relation toh kinika thakise. Aro ekdin tai duijon etu long journey ja din te tai duijon la gari toh accident hoise. Toh maiki toh tate morise, hoile bi chukra tai toh taila life save hoise. Hoile bi tai toh sapna te birai nishina thaki jaise. Toh etu la gani moi apni khan ke sharing kuri dibo, etu para apni khan mon di kena huni thakibi. Toh story la age te moi apni khan ke kiba question dibo, etu answer moi ke comment kuri kena di dibi. Toh etu la question toh, tiger para star phuribole pare, hoile bi murgi la bacha toh phuribole napare. Toh etu la answer toh ki thakibo, moi ke comment kuri kena di dibi. RocketPro.com. Yeah. Toh etu la gani toh ekdin chukra tai toh jungle te chiria maribole jaise. Toh tai chiria mari thaka din te tai para chukri ekta dikhise. Toh chukri tai toh khuri kati thakise. Aro chukra tai para jai kena chukri tai ke, "Hey chukri, apni khuri kati ase naki?" enika hudise. Toh chukri tai para, "Hoi, khuri katibole aise. Toh apni chiria mari ase na, paise na pa nai?" enika tai para hudise. Toh chukra tai para, "Ekta duita toh paise." Toh chukri tai para, "Koi, koi, moi ke bi dikhabi na, sabole mon jai," enika koise. Toh chukra tai para acha koi kena tai ke dikhai dise. Toh chiria toh bishi mari kena thakise. Etu para chukri tai para, "Moi ke bi ekta dibi," enika mangise. Toh chukra tai para ekta nohoi kena tinta ulai kena chukri tai ke di dise. Aro chukri tai toh bishi khushi paise. Toh ekdin tai duijon etu village te log kurise. Toh chukri tai para chukra tai ke, "Hey, apni para ase na moi ke chiria dia toh?" Toh chukra tai para, "Hoi, hoile bi apni moi ke kinika janise?" enika hudise. Toh chukri tai para, "Moi kinika paribo, moi namora tak moi naparibo apni para moi ke chiria dia toh," enika tai para koi dise. Toh tai duijon etu kotha kuri jai thakise. Toh chukri tai para, "Moi toh chiria bishi morom thake, bishi bhal lage," enika tai para chukra tai ke koi thakise. Toh chukra tai para, "Moi toh hodai chiria maribole jai thake, etu para moi apni ke bi paise koile toh apni ke bi dibo, hoile bi apni la ghor toh koi, kot phale ase, kot te thake?" enika hudise. Toh chukri tai para, "Moi khan la ghor toh tate phale ase," enika tai duijon kotha kuri jai thakise. Kintu etia toh chukra tai ki pai, chukri tai ke bi di thakise. Toh tai jun enika kuri kuri tai jun la relation toh shuru hoise. Toh tai jun la relation toh bishi bhal enika jai thakise. Ekdam morom paise, enika thakise. Toh ekdin tai duijon etu long journey ja din te tai jun la gari toh accident hoise. Toh kinka accident hoise koile toh, toh chukri tai para bishi kiss kuribole mon thakise. Hoile bi chukra tai toh driving te thakise, etu para moi ke disturb nadibi enika koi thakise. Hoile bi chukri tai para etu kura din te tai jun la gari toh accident hoise. Toh etu la jaga te chukri tai toh mori jaise, aro chukra tai toh pura injured hoise, hoile bi tai toh jinda thakise. Etu para manu para toh chukra tai ke toh taila life toh save kuri dise. Hoile bi chukra tai toh sapna te bira nishina thaki jaise. Aro tai release hoi kena etu taila maiki mura la etu cemetery tate jai kena tai para, "Moi para apni ke enika nakuribi koise, hoile bi apni para enika kura para aji enika hoise. Hoile bi moi jun la majo te pani ulabole nadibo, moi ke rukhi thakibi, moi joldi ahibo," enika tai para koi di kena tai toh ahise. Toh etia toh tai duijon berai thaka la jaga dikhise koile toh chukra taila suku te taila maiki dikhi thakise. Aro chukra tai bi olop saal thaki kena tai bi gari te injured kura la etu bimar ulai kena tai bi mori jaise. Toh aji la gani toh yate para khatam kuribo, aro etu la gani para moi khan ke bujibole diye toh, modu khai kena nacholabo lage, aro driver khan ke disturb nadibo lage, kile mane 1 second para moi khan jokhom hoi jai gari te. Etu karne. So thank you so much for watching this video and I hope you enjoy. See you on another video.